Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC, ndipo mmawa uno muli ndine Aida Chiwaya. Koma poyamba, nayi mitu yake. President Mutharika wasankha zina mwa nduna zake, kuphatikizapo a Enoch Chihana kukhala wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Dziko la Malawi likukondwerera tsiku la aphunzitsi pa dziko lonse ndi pempho loti nkofunika kumalemekeza aphunzitsi. Ndipo mu nkhani za masewero, FCB Nyasa Big Bullets yachulukitsa mwayi wake wotsogolera mpikisano wa TNM pomwe yagonjetsa timu ya Silver Strikers ndi zigoli 2-1. Takulandirani mu nkhani zathu. President Professor Arthur Peter Mutharika wasankha zina mwa nduna zake, kuphatikizapo a Enoch Kamzingeni Chihana kukhala wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. A Joseph Mwanamvekha ndi nduna yatsopano ya zachuma, pomwe Justin Saidi ndi mlembi watsopano wa president komanso nduna za boma. A George Chaponda ndi nduna yoona ubale wa dziko lino ndi maiko ena. Professor Mutharika asankhanso Lieutenant General Alexandra George Jafu kukhala mkulu wa asilikali a Malawi Defence Force. Alfred Gangata ndi nduna ya boma, pomwe a Stuart Ligomeka ndi wachiwiri kwa mlembi wa president ndi nduna. A Kiswoda Kamau ndi mkulu wa nyumba zonse za boma. A Richard Luhanga awasankhanso kukhala mkulu wa apolisi mdziko muno, ndipo achiwiri awo ndi a Sten Chaima ndi amlowoka Noel Kaira. Anthuwa ayamba kale kugwira ntchito m'maudindowa. Achinyamata ambiri mdziko muno ati ali ndi chiyembekezo chachikulu pakubweranso kwa Professor Arthur Peter Mutharika ngati mtsogoleri wa dziko lino. Achinyamatawa anena izi pa bwalo la zamasewero la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre, pomwe anadzakhala nawo pamwambo olumbiritsa mtsogoleri watsopanoyo. Simon Boyce wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Moni nonse, muli bwanji? Ine ndibwino kwambiri. Lero tafika mavuto athu. Malawi is now free. Kulankhula kwa Purezidenti watsopano Professor Arthur Peter Mutharika utatha mwambo omulumbiritsa pa bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre kunapereka chiyembekezo kwa anthu omwe anabwera ku mwambowu komanso ena mdziko muno. 60% ya anthu omwe anabwera ku mwambowu ndi achinyamata, omwe amaoneka osangala kuyambira kumayambiriro a mwambowu mpaka pamathero. Iwowa anali okondwa ndi kubwerera kwa APM ngati mtsogoleri wa dziko lino, ponena kuti athetsa mavuto onse omwe dziko lino likumana nawo. Tsiku la lero lili kuwaloperesa ndene sokongola, mutakuona mulalo mene kuyendera, achinyamata so kusangalala, ijaso katatu so zimanenedwa zidetsa iwowa alibenso lino akera kuna manyamata. Ineyo ndili sangalalo kwambiri chifukwa choti lakhala nthawi yayitali tikuvutika. Monga nthawi yachisikane timakhala tupanga bizinesi, kuyesera umunduku, koma palibe chimene chimae. Koma pano pefe tili okondwa kunena kuti apa pandiye basi. China chilichonse bwinobwino basi, kusika. Palibe kusintha, palibe kusintha, ufumu. Everything now is just going forward. Manga ndokuti zinthu zisika m'Malawi muno, chifukwa nthawi yamboyo ija timavutika, koma panopa tili pa mtendere. Chimanga chisika, tizidya kuyambira mamawa mpaka na tizidya katatu pa siku, mwina sokafona sima tiziyambira mamawa kuchita kukamagona kuyizukirira kudyaso sima, chifukwa ife Amalawi munthu amene timafuna wafika, mpulumusi. Pothirapo ndemanga, mmodzi mwa anthu omwe amalankhula pa nkhani zokhudza ndale, George Chaima, anati kukondwera kwa anthuwa kukungoonetsa mkwiyo wawo omwe anali nawo pansi pa utsogoleri wa chipani cha MCP. Iye anaonjezera kunena kuti kubwera kwa Professor Mutharika kwapereka chiyembekezo kwa nzika za dziko lino. Komabe anati president watsopanoyi mpofunika kumpatsa nthawi. President. Wapatsidwa ndithu ichamati coat of arms, kumene ulemu wapadera kwambiri. Ndi monga mmene mukudziwira, mdziko muno zinthu zambiri zawonongeka ndithu, makamaka pa nkhani ya chuma komanso miyoyo ya anthu, zokhudza miyoyo ya anthu. Ndi ntchito imeneyi ndi ntchito yayikulu ndithu, kotero kuti mmene a President Professor Arthur Mutharika ayamba kugwira ntchito lero, ndikukhulupirira kuti kofunikiranso kunena kuti pakhale kanthawi kabwino kamene akhoza kupatsidwa kuti mapulani onse amene anayika manifesto awo komanso amene akhala kualonjeza anthu kudzera mapromises a kampeni aja ayambe kuagwira ntchito. So help me God. So help me God. Congratulations, Your Excellency. Pamene Professor Arthur Peter Mutharika tsopano wakhazikitsidwa kuti ndi mtsogoleri wa dziko lino, maso a Malawi ali pa iye kuti aone pofuna kuthana ndi mavuto omwe dziko lino likumana nawo, kuphatikizapo vuto la kusowa kwa chakudya. Kuchokera mu mzinda wa Blantyre, ndine Simon Boys. Bungwe la Farmers Union of Malawi layamikira mtsogoleri wa dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika, kamba kachidwi chomwe waonetsa kufuna kuti feteleza apezeke ngakhale wayamba kumene ntchito yotumikira Malawi. Mtsogoleri wa bungweli, Amanes Nkhata, wayankhula izi kutsatira mawu a Mutharika oti achita chilichonse chothekera kuti feteleza apezeke ngakhale nthawi ya ulimi yafika kale. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Chuma cha dziko la Malawi chimatsamira pa ulimi. Ulimi ukavuta, chuma cha dziko nacho chimabwerera m'mbuyo. Poyankhula ndi atolankhani a nyumba zina zofalitsa nkhani atalumbira kukhala mtsogoleri wa dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika wati pomwe wayamba ntchito yotumikira Malawi, chidwi chake chikhala pothetsa njala komanso vuto lakusowa kwa mafuta a galimoto. Professor Mutharika wati akuzindikira kuti nthawi yolima yafika, kotero achita chilichonse chothekera kuti boma lipeze fetereza wokwanira kuti alimi apeze fetereza kuti adzakolole zochuluka. Mawuwa apereka chiyembekezo kwa anthu osiyanasiyana mu mzinda wa Lilongwe, komwe anthu amachita ntchito zosiyanasiyana. Andi tili ndi chikhulupiriro kuti zichitika, chifukwa chona kuti tikaona kumene tikukhalira kwambiri, Amalawi tili pa mavuto akulu ankhani ya chakudya. Ndino ngati ali pa maganizo ona kuti akhoza kuyambirira zinthu ngati zimenezo, chikhoza kukhala chinthu chachisangalalo kwambiri. Olo ngakhale ine, ngakhale Malawi ina aliyense asangalala kwambiri kuti akhala kuti akumbukira kwambiri Amalawi pa mavuto amene akumana nawo pamoyo uno pano pamene tilili. Ayesesedi mbali ya chakudyayo. Mdziko muno chitati chapezeka chakudya, ndikupeza kandalama kochepa ngati ka 5000, ka 10,000, pakhomo pako kaoneka nkambiri, chifukwa chona kuti pakona pali kachimanga, ndekuti banja, ana, iwenso mayi, nonse mmakhala anthu otani kuti osangalala. Zinthu zonse zimayenda bwino ngati nyumba muli chakudya. Ngati mulibe chakudya, sizimayenda bwino. Ndiye ngati a President atero, ifenso tiyenera kusangalala Malawi, chifukwa mmakomo tikayang'anisisa mulibe zakudya. Nalo bungwe la alimi la Farmers Union of Malawi layamika mtsogoleri wa dziko linoyu kamba kachidwi chake chofuna kukweza ntchito za ulimi. Mtsogoleri wa bungweli, Amanes Nkhata, ati kuti ulimi upite patsogolo, boma likhazikitse ndondomeko komanso njira zomwe zikhoza kuthandiza kuti fetereza azipezeka nthawi zonse mosavuta. Ngati liwu la alimi, timaona ngati kuti boma kutsogoloko lipange mapulani omakhala ndi ndondomeko yoti fetereza komanso zipangizo za ulimi tizikhala ndi pulani yathu ya zaka 2 ulo chaka chimodzi, osati tizikapanga mapulani kapena kuti boma lizipanga mapulani oda fetereza kapena kuyitanitsa fetereza kapenanso mbewu za ulimi nthawi yomweyo, season yomweyo imene tikudzala. Izizi zimasokoneza kwambiri. Professor Arthur Peter Mutharika wayamba kugwira ntchito ngati mtsogoleri wa dziko la Malawi atalumbira pamwambo omwe wachitika Loweruka mu mzinda wa Blantyre. Yamikani Simtowe, MBC, Lilongwe. Bungwe la Insurance Institute of Malawi lalangiza ulamuliro watsopano wa chipani cha Democratic Progressive, DPP, kuti uyike chidwi pa ntchito yolimbikitsa kuti Amalawi adzichita ulimi ngati malonda, zomwe zingathandizire dziko lino kumapeza ndalama zakunja. Mkulu wa bungweli, a Ruben Kawerere, ndiye wapereka pempholi pa msonkhano waukulu wa pachaka omwe bungweli likuchita ku Mangochi. Tili ndi ripotili la Geoffrey Chinawa. Malingana ndi Akawerere, Chuma chokhazikika ndi madziko abwino pa ntchito za malonda, kotero ndikofunika kuti adindo atsopano ayike chidwi chachikulu pokhazikitsa ndondomeko zolimbikitsa ntchito za ulimi wa malonda. Iwo ati gawo lawo logulitsa ma inshuransi lakumananso ndi mavuto ochuluka kamba kakusayenda bwino kwa chuma, kotero ali ndi chikhulupiriro kuti ulamuliro watsopano wa DPP uyika ndondomeko zolimba kuti ntchito za malonda ziyambenso kuchita bwino. Kuti tilithe forex, tikhale ndi agriculture, tilime zakudya zimene kunoko sizimadidwa kwambiri koma kunjako zikufunika kwambiri, zitibweresera ndalama. Chifukwa ngati chimanga sitingachigulise kunja because chimanga kunoko chimafunika kwambiri, koma pali macadamia. Macadamia kunoko anthu ambiri samadya macadamia, ena kuti pita kunja, ndi zimenezo zitibweresera forex yochuluka kwambiri. Ndiye tiyena kulimbikitsa bomali ayike anthu mmamizi ma cooperative, timati cooperative society, ngati mmene azatha ku Kenya amapangira mabungwe ang'onoang'ono, apange empower. Ndalama, kupereka ndalama sizimathandiza, koma ndachakhala limodzi kuwapasa mbewu, ulimi wonse kukhaza ndithu kupezekanso market yogulisira katundu, zitithandiza kuti forex ife tikhale nayo. Choncho tikuwapempha usogolo umene wabwera panopo kuti agriculture chikhale chiyembekezo cha Malawi. Mmawu ake, kaswiri wa zachuma a Ronald Mangani alangiza kampani za inshuransi mdziko muno kuti zisinthe kagwiridwe kawo ka ntchito ndi kuyika upangiri watsopano monga waluso la makono mu ntchito zawo. Kunjaku kuchitika zinthu zambiri, zinthu zambiri zikusintha, kuli ma disruptions, kuti nyengo ikusintha, technology ikusintha, anthu akusintha zimene akufuna kuti azigula. Zonsezo zikuchitikisa kuti ma risks amene akuyenera kupangidwa manage ndi industry imeneyi azisinthanso. Koma kuti industry imeneyi ichite bwino, iziziona izizi osati ngati ma challenges koma ngati mwayi kuti itha kupanga ndalama industry yo. Ndipo kuti industry ipange ndalama, pozitenga izizi ngati mwayi, ayenera kusintha amene amachitira zinthu zina. Kafukufuku akuonesa kuti anthu atatu komanso kampani 3 mwa 100 zilizonse ndizo zili zotetezeka ndi inshuransi mdziko muno. M'malo mwa MBC kuno kumangochi, ndine Jeffrey Chinawa. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tentonenso mitu yake. President Mutharika wasankha zina mwa nduna zake, kuphatikizapo a Enoch Chihana kukhala wachiwiri kwa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Dziko la Malawi likukondwerera tsiku la aphunzitsi pa dziko lonse ndi pempho loti nkofunika kumalemekeza aphunzitsi. Ndipo mu nkhani za masewero, FCB Nyasa Big Bullets yachulukitsa mwayi wake wotsogolera mpikisano wa TNM pomwe yagonjetsa timu ya Silver Strikers ndi zigoli 2-1. Takulandiranenso mu nkhani zathu. Katswiri pa nkhani za maphunziro mdziko muno Victor Chikoti wati ntchito ya uphunzitsi ndi imodzi mwa ntchito zapamwamba zomwe zimathandiza pa chitukuko cha dziko lino. Achikoti anena izi pamene dziko lapansi limakondwerera tsiku la aphunzitsi. Rashida Matandika wadza ndi ripoti ili. Pa sukulu ya Manja mu mzinda wa Blantyre pali a Stella Joao Nyirenda amene ndi mphunzitsi wa standard 4. Kwa iwo, ntchito ya uphunzitsi ndi ntchito ya mtengo wapatali chifukwa amathandiza ana omwe analibe kuthekera kudziwa zinthu powaphunzitsa zomwe ndi tsogolo lawo. Komabe iwo ati sayamikiridwa ndi dziko. Ine tsiku limene ndimakondwera eti pozindikira kuti mphunzitsi ndi amene amakhala akusula anthu, wina aliyense kuti azindikire kulemba ulo kuyankhula, kuti azindikire angakhale kuwerenga, zikutengera kuti mphunzitsi amuphunzitse, amuunikire, amuombe akhale chimene iye ali, osati kungolemba kokha kapena kuwerenga, komanso timathandizira munthu kuti akhale ndi chikhalidwe chabwino. Nawo awaleki Nyirenda Mkandawire omwe ndi mphunzitsi wa standard 6 pa sukulu pomwepa ati ophunzira okha ndi omwe amawakonda, koma liwu lawo silimveredwa. Mbali inaona kuti silikuyamikiridwa ndikhala ngati bomano, makamaka as primary teacher, amayiwala kuti iwo kuti afike pamene paja chifukwa cha ife anayambira ku primary. Nde phunzitsi nthawi zambiri akhala ndi dandaulo, kuti akamve dandaulo lake pamakhala povuta. Katswiri pa nkhani za maphunziro Victor Chikoti wati nthawi yakwana kuti aphunzitsi azilemekezedwa kuti ntchito yawo ipite patsogolo. Tsiku limeneli lilokhazikika pa dziko lonse lapansi, komano mwina nchofunikira kugwedeza makamaka ku iwo amene amayang'anira welfare ya aphunzitsi kuti aone kuti ngati Dziko la Malawi tikhoza kutani pofuna kuti tiakondwerere aphunzitsi athu, komanso aphunzitsi athu aone kuti akondwereredwadi? Nthawi zina zimachitika, pamachitika miyambo yosiyanasiyana, koma mwina kuti zilandire attention imene zimafunikira kumakhala kochepa. Mwina awa tikhoza kuwatenga ngati maphunziro amene kupita kutsogolo kuno, makamaka anzathu atumu akhoza kuona kuti tikhoza kuchita bwanji kuti tsiku likhale lolemerera, komanso nkhawa zimene aphunzitsi amakhala nazo zifikire madera onse monga kufunikira. Tsiku lokumbukira ndi kukondwerera aphunzitsi limakhalapo pa 5 Oktoba chaka chilichonse, ndipo chaka chino tsikuli likukumbukiridwa pamutu oti "Mgwirizano ndi mfungulo othandizira aphunzitsi kuchita bwino pa ntchito yawo". Rashida Matandika, MBC News, Blantyre. Bungwe loyendetsa chisankho la MEC latsiriza kuulutsa zotsatira za makhansala za chisankho chomwe chidachitika pa 16 Septemba chaka chino. Izi ndi zotsatira zotsiriza zomwe bungwe la MEC lakhala likuulutsa pa chisankhochi. Polankhulapo pamwambo olengeza zotsatirazi, wapampando wa bungwe la MEC a Justice Annabel Mtalimanja wati zotsatirazi zikulingana ndi momwe Amalawi adasankhira. A Mtalimanja ati zateremu, omwe akhale ndi madandaulo agwiritse ntchito ndondomeko zoyenera, monga kupita ku mabwalo a milandu. Catherine Banda walemba ripoti ili. Zolengezazi ndi zomaliza pa chisankho chomwe chidachitika pa 16 Septemba chaka chino. Wapampando wa bungwe la MEC, Justice Annabel Mtalimanja, wati iwo anatenga nthawi yokwana asadalengeze zotsatirazi pofuna kuonetsetsa kuti alengeza zolondola ndi zowunikidwa bwino zokhazokha. A Mtalimanja ati madandaulo onse omwe adalandira adawunikira mozama molingana ndi malamulo achisankho. Apa iwo ati omwe akhalebe ndi madandaulo agwiritse ntchito njira zovomerezeka ndi malamulo, zomwe ndikupita ku bwalo la milandu kukadandaula. Iwo ati MEC yachita kale apilu ku bwalo la milandu pa zigamulo zomwe bwalo lalikulu linapereka pa masankho akumadera a aphungu a Dedza Mtakataka ndi Nkhotakota Liwaladzi. Kuonjezerapo, iwo ati bungweli lichititsanso chisankho chapadera m'madera asanu a aphungu, omwe atatu mwa iwo chisankho sichidachitike ndipo awiri bungwe la MEC linati chisankho chichitikenso, ndinso m'madera amakhansala okwana 7. Iwo ati tsopano bungwe la MEC liyambapo ntchito yowunikira momwe chisankho cha pa 16 Septemba chidayendera, zomwe ndikuphatikizapo zofowoka, momwe lachita bwino ndi zomwe laphunzirapo kuti kutsogoloku lidzachite bwino kwambiri. Mkulu woyendetsa zisankho a Andrew Mpesi ati chisankhochi chayenda bwino kamba kakukonzekera kokwanira, kulumikizana bwino ndi gawo lomwe magulu osiyanasiyana anatenga pofika pa mapeto a chisankhochi. Ampesi ati bungwe la MEC linachilimika kuchita zinthu poyera ndi mosakondera, zomwe ndi zoyenera pokweza demokalasi ndi ulamuliro osankhidwa ndi anthu kudzera mu voti. Catherine Banda, MBC, Lilongwe. Unduna wa zantchito wati uli ndi chiyembekezo kuti msonkhano wa akuluakulu oyendetsa maunduna a zantchito m'maiko 18 uthandiza kupereka upangiri kwa omwe amakonza ndondomeko zokhudza ntchito mdziko muno. Mchikalata chomwe undunawu watulutsa, mlembi wamkulu mu undunawu a Chikondano Musa wati msonkhanowu uyamba lero mpaka Lachisanu likudzazi. Nelika Patuka ndi mneneri mu unduna wa zantchito ndipo akufotokoza. Dziko la Malawi likhale likupangisa msonkhano wa African Region Labour Administration Center, imene ndi komiti ya akuluakulu oyendetsa maunduna za ntchito m'mayiko 18 amene amapangitsa ndithu bungwe limeneli la ALAC. Mkumano umene omwe achidule ndofuna kupititsa patsogolo ntchito zakayendetsedwe ka maunduna azantchito m'mayiko amene wa 18, komanso ntchito zonse zokhuzana ndi maunduna azantchito, kulemba anthu ntchito, ntchito zoonetsetsa kuti anthu amene akupita kukagwira ntchito mayiko ena malamulo awo kutsatiridwa komanso maufulu awo kutetezedwa, mwa zina. Mkumano umenewo ukhale wa alembi amaunduna azantchito kuchokera m'mayiko 18 amenewa, komanso akuluakulu ogwira maunduna amenewa kuchokera m'mayiko amenewa, kuti akambirane mmene angapititsire patsogolo ntchito za sekta imeneyi ya labour m'mayiko amenewa komanso mu African region. Malawi ngati dziko lipindula kuchokera mu mkumano umenewu chifukwa Ipititsa patsogolo ntchito zokopa alendo, chifukwa alendo amene wakabwera afuna ayendere malo ena ndi ena okopa alendo amene azungulira pa mzinda wa Lilongwe. So zipindulitsanso ntchito za tourism mu nyengo imene atakhale mdziko lathu lino. Mu nkhani zamasewero, timu ya FCB Nyasa Big Bullets yachulukitsa mwayi wake wotsogolera mpikisano wa TNM pomwe yagonjetsa timu ya Silver Strikers ndi zigoli 2-1 masana ala Mulungu pa bwalo la Kamuzu. Amin Musa ali ndi ripoti. Silver Strikers, yomwe mphunzitsi wake wakale ndi Peter Mponda yemwe pano akuphunzitsa timu ya Bullets, ndiyomwe inasewera bwino mchigawo choyamba pomwe inasunga mpira kwambiri komanso kupeza mipata yomenyera pagolo, koma pakutha pa chigawochi sanapeze chigoli. Mchigawo chachiwiri, mphunzitsi wa timu ya Silver Strikers Peter Mgangira analowetsa osewera wakale wa timu ya Bullets Ernest Petro ndi Stan Dave, ndipo izi zinathandiza timuyi kuonjezera mphamvu ndipo inamwetsa chigoli kudzera mwa Andrew Joseph yemwe anathandizidwa ndi Ernest Petro. Zisangotero, naye Peter Mponda analowetsa Ephraim Kondowe ndi Hassan Kajoke kuti akaonjezere mphamvu kutsogolo, ndipo izi zinawathandizadi pomwe Kondowe anamwetsa chigoli kuti adzifanana mphamvu 1-1. Patangopita mphindi zochepa, katswiri otchinga pa golo wa Silver Strikers George Chikoka anamugwetsa Chikumbuso Salima, ndipo woyimbira mwa Insungama anapereka penalty ku Bullets yomwe anagoletsa Hassan Kajoke, ndipo maserowo anathera mokomera timu ya Bullets. Bullets ikutsogolabe pa mndandanda wa matimu mu mpikisanowu ndi mapoint okwana 46, pomwe Silver idakali pa namba yachitatu ndi mapoint okwana 36. Masewero ena, timu ya Mighty Wanderers nayo yaonjezera mwayi wake okhalabe pa namba 2 mu mpikisanowu pomwe yagonjetsa timu ya Dedza ndi chigoli 1-0 pa bwalo la Dedza. Isaac Kaliati ndiyemwe anamwetsa chigolichi. Wanderers ndi mapoint okwana 42 kuchokera ku masewero okwana 18, pomwe Dedza idakali pa namba 12 ndi mapoint okwana 23. Mu masewero ena omwe analiko la Mulungu, timu ya Blue Eagles yagonjetsa timu ya Kalonga ndi chigoli 1-0 pa bwalo la Nankhaka, pomwe timu ya Sivo yagonjetsa timu ya Mzuzu City Hammers ndi zigoli 2-1 pa bwalo la Mzuzu. Matimu a Craig Sporting ndi Chitipa afanana mphamvu posamwetsana chigoli chilichonse ku Obre Dimba ku Mchinji. Amin Musa, MBC Sport, Blantyre. Bungwe la Football Association of Malawi FAM lati kuphunzitsa oyimbira masewerowa ndi kofunika kwambiri potukula masewero a mpira wa miyendo mdziko muno. Mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la FAM, a Duncan Langeni, anena izi ku Mzuzu pamapeto pa maphunziro omwe bungwe la FAM mogwirizana ndi komiti yoona za oyimbira masewerowa inakonza kwa oyimbira a kuchigawo chakumpoto. Ludovico Nyirenda wadza ndi zambiri. Oyimbira masewero a mpira wa miyendo 90 ochokera m'maboma a Rumphi, Mzimba, Nkhata Bay komanso mzinda wa Mzuzu ku chigawo chakumpoto anatenga nawo mbali pa maphunziro a oyimbira masewero a mpira wa miyendo omwe anachitikira pa bwalo la masewero la Mzuzu. Poyankhula pa nthawi ya maphunzirowa, mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la FAM a Duncan Lengani anati FAM inabweretsa pamodzi oyimbirawa ndi cholinga chowazindikiritsa malamulo a masewero a mpira wa miyendo. Alengani anatinso bungwe la FAM likuyembekezera kuti upangiri omwe apeza kudzera ku maphunzirowa ndi ofunikira kwambiri potukula masewero a mpira wa miyendo mdziko muno. Izizi zithandizira kwambiri chifukwa choti malifalizi athu akhala ali fiti kapena kuti okonzekera kuti ayimbire mpira pamene mpira ukuthamanga kwambiri, ndiye kutinso iwonso azitha kukhala pafupi, kotero kuti mpira wathu ukatukuka ngati malifalizi athu angakhale kuti akupanga ziganizo zoabwino komanso zovomerezeka ndi ma players, ma spectators komanso fraternity yonse ya mpira. Mmodzi mwa oyimbira masewero a mpira wa miyendo mdziko muno yemwe anali nawo pa maphunzirowa, a Rose Zimba, analimbikitsa oyimbira aakazi kuti azikonda ntchito yawo kamba koti ili ndi ubwino wambiri. Ndakumana nazo zinthu zambirimbiri, anthu amatha matimanga buli komabe timadziwa ife chimene tikufuna mpaka tili pano, ndiye ndikuwalimbikitsa we have just to focus mongonjezera panopa zinthu zikufunika school nde azipanga focus kufali komanso azipanga focus school. Maphunzirowa anakhuza zothamangathamanga komanso mkalasi pomwe aphunzitsi oyimbira monga Zuza Nyondo, Karioto Ngosi, Popa Mkandavire ndi ena anali nawo pa maphunzirowa. Pakadali pano Alengani Ati bungwe la FAM lichititsanso maphunziro monga omwewa mboma la Karonga la mulungu lino, pomwe oyimbira mboma la Karonga ndi Chitipa akakhala nawo. Ludovico Nyirenda, MBC Mzuzu. Ndi nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. President Mutharika wasankha zina mwa nduna zake kuphatikizapo a Enoch Chihana kukhala wachiwiri kwa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Dziko la Malawi likukondwerera tsiku la aphunzitsi pa dziko lonse ndi pempho loti nkofunika kumalemekeza aphunzitsi. Ndipo mu nkhani za masewero, FCB Nyasa Big Bullets yachulukitsa mwayi wake wotsogolera mpikisano wa TNM pomwe yagonjetsa timu ya Silver Strikers ndi zigoli 2-1. Pezani nkhani ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chiwaya, mwakoma nonse. Introducing one of the official sponsors for Zokonda Mai.